Pamirsa, kasus COVID-19 ring Bali rahinane dibi sayan mabebeh. Yening saihang ring rahina sebelumnya, pabebehan pasien sane keni COVID-19 kantos 167 diri. Dadosnyane, kawentenan kasus COVID-19 ring Bali sampun langkungan 700.000 kasus. Tios punika kauningin taler kalih pasien sane padem miwah 110 pasien kenak. Anutin data saking Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi, Kota Denpasar nguningayang pawewehan pasien COVID-19 pinih akeh antuk 50 diri. Tios saking sia kabupaten kota ring Bali, pawewehan taler rauh saking 21 diri kabupaten tiosan miwah adiri warga negara asing. Raris kauningin pasien sane padem kalih diri rahinane dibi rauh saking Badung miwah adiri warga negara asing, sane ngawinang dadosnyane pasien sane padem wenten 540 diri. Saking kawentenan pasien kenak inucap, Gianyar nguningayang antuk 41 diri. Denpasar antuk 29 diri kenak, Badung 17 diri, Tabanan 8 diri, Buleleng pitung diri, Jembrana petang diri, Klungkung kalih diri, taler Bangli miwah Karangasem suang-suang adiri pasien kenak. Sane ngawinang kawentenan pasien kenak kantos langkungan 16.000 diri. Selanturnyane, pasien sane kantun karawat ring Bali wenten langkungan 1.000 diri. Sajeroning utsaha nes panglimbakan COVID-19, tata eling piteket ibu antuk 3M inggih punika nganggen masker tatkala mabebaosan sareng angga tiosan, patut ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, miwah setata nyaga jarak. Krama mangda waspada tur nglaksanayang protokol kesehatan antuk nglaksanayang 3M miwah nyokong pamargin 3T inggih punika testing, tracing, miwah treatment saking pemerintah. Wartawan Bali Post nguningayang.